klar? Ja, fint. Her André. Throw first. Keen.
ekki snúið. Getur ekki snúið fyrir. Er það ekki? Getum við að gera það? Nei. Það er að taka niður. Hvernig? Svona? Já, Aðeins meira? Við getum fært það svo meira á eftir, sko. Það ekki. Þú reyndar. Svangur? Hún fastnaður illa. Það er það sem ég get ekki að vera neitt. Hvað er það? 400 blaðin. Hvað er það? Í bugnum. Já, hérna.
Já, bara hver á að búla? Já, svo er það.
Görünür gününü.
Svo eitt. Núna er kraftur. Já, ég ætlaði að gera það. Varst að stilla það í sig.
ball.
Hvernig var að tappa þér? Herru, þú vildi ekki að græði. Ekki grópa við þig strax.
select to do it. tekur nema ef það er 64 kilur. Takk fyrir skrýmur.
Ótrúlegt. Lokka þetta strax. Lokka. Þú ert alveg með þetta fyrst fyrir reglum. Besta
missi það þeirra. Nei, ég kom til 10. Fannst hann er í 37? Já, já, ég er alveg 70, höfum þetta svona? Já. Það kemur allt.
hausinn.
svona loksins komið eitthvað heim. Já, var ekki fínt að enda í ásinn þá? Nei, byrja þetta helvítið. Alltaf inn í miðjar helvítið.